Hello, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui j'ai des invités spéciaux. Je suis avec et William. Donc ce sont mes petits frères. Donc aujourd'hui comme c'est mon anniversaire, yeah, j'aurais demandé de faire une vidéo avec moi. Donc d'habitude ils veulent pas et aujourd'hui ils ont accepté. Vous les avez déjà vus sur ma chaîne, c'est pas la première fois que vous les voyez, mais c'était il y a très longtemps. Je vous la mettrai juste ici. Aujourd'hui on se retrouve pour le tag qui de nous trois. Le but du jeu c'est que en fait je vais poser des questions et en fait on devra tous dire qui pour nous répond le plus à la question. Par exemple qui de nous trois fait des vidéos sur YouTube. On va mettre la photo de la personne qui fait des vidéos sur YouTube, qui en l'occurrence Mehdi. Donc voilà, je pense que les règles sont claires, c'est assez simple. Are you ready? Yes, we are. Qui de nous trois est le plus gourmand? 1, 2, 3. T'as mis qui? Oh, quelle surprise! Moi. Tu vois, à chaque fois qu'on fait des gâteaux, il n'y a plus de gâteaux à tout le temps, wesh. Mickaël. Fais voir! J'ai mis Mickaël, moi. Mickaël! Oui. Oh, choqué! Gourmand ou t'es vorace? Non, Mickaël il est pas gourmand. Gourmand, moi je dirais pas ça. Non. Si. Je suis choquée. Moi j'ai faim. Je pensais qu'il avait T'es mis. archi gourmand. J'ai le seum, Mickaël. Toutes les fois où tu prenais des parts de gâteau là, Non. C'était parce que c'était bon et qu'il n'y en avait pas beaucoup de base. C'est une base. il y en avait assez pour tout le monde. Ouais, c'est pour tout le monde, mais c'est pas une grande quantité, genre. Voilà. Vous avez votre réponse. Non, mais c'est pas de la gourmandise, c'est qu'il est égoïste dans la nourriture, il partage pas. C'est pas pareil. Mais ça, je pense que c'est un truc de dernier. Peut-être. Les derniers, ils ont pas cette notion de oui, faire en sorte qu'il y en a assez pour tout le monde et tout. Ils sont là, oh ya, je finis et tant pis pour les autres. Là, pourquoi Monia t'as m'excité toi? Bah, pour moi, c'est moi la plus gourmande. Pas d'amour. Non, ça paraît juste logique. Bah, Source. T'inquiète. bah, je sais pas. C'est moi qui mange le plus de gâteaux, c'est moi qui fais le plus de gâteaux. J'aime trop le chocolat, je suis gourmande quoi. Qui de nous trois passe le plus de temps sur Netflix? 1, 2, 3. Attends. Moi. Moi. C'était un prank. J'ai juste pas ma photo. J'ai juste pas ma photo. J'ai oublié d'ajouter ma photo après. Ouais. J'ai fait wesh. Ouais, le choc. Jamais sur Netflix. Mais il va jamais sur Netflix, Michel. Non, c'était pour vous faire réagir. Ah ouais. Toi, t'as mis qui? J'ai mixé toi. Moi. Ouais. Parce que quand tu vas sur la télé, à chaque fois tu vas sur Netflix. Mais parce qu'il y a que ça qui est intéressant. Et en plus, déjà, je regarde rarement la télé. Et quand je regarde la télé, je regarde Netflix. Longtemps. Moi, j'ai mis William. J'allais dire, je sais pas pourquoi. Non, mais j'ai mis William parce que. En fait, j'avoue, c'est moi. Voilà. L'affaire est conclue. Non, en vrai de vrai, c'est moi. Ah ouais? J'ai Netflix, Disney+. Je suis en train de regarder tous les films de Disney+, en ce moment. Et la semaine dernière, j'étais sur Netflix. Qui de nous trois est le plus maniaque? 1, 2, 3. Oh, pour une fois qu'on est tous d'accord. De ouf. Oh là là, Ah, c'est bien. Et je le vis très bien. Genre c'est pas maniaque dans l'extrême, mais il aime bien quand c'est Propre. Quoi? Oui. propre. William, il est maniaque dans l'extrême. Dans l'extrême. Son armoire, c'est toujours tous les vêtements. On dirait qu'il met une règle dans son armoire pour que tout soit carré. Quand il va en voyage, sa valise, tout est dans des endroits précis. On dirait qu'il prend une équerre pour que tout soit bien propre. Oh, Bah oui. c'est abusé. Bah non. Autre sujet qui fâche. Qui prend le plus de temps à répondre aux messages? 1, 2, 3. Oh, William. Moi. Vous? Pourquoi William? Parce que moi je réponds vite. Et quand je t'envoyais des messages, bah tu répondais vite. Et
Ouais, ça. En fait, pourquoi William en vrai on peut mettre blanc. On peut mettre Une blanc. page noire. Non, parce que Tu mets ton doigt dessus. Ouais. Tu mets- Pourquoi tu veux. Non, mais en vrai, moi personnellement, en fait, quand j'envoie des messages, on me répondait vite tous les deux. Du coup, Bah oui. ouais, Toi, t'as une vie paisible. ouais, ça va. Non mais moi je dirais quand même Mickaël parce que on a un groupe en famille. À chaque fois on échange, on se tape des barres avec ma mère, mon frère. Après à chaque fois on vient on dit oh Mickaël t'as vu? Non. Bah pourquoi t'as pas vu? Oh mon téléphone il est là-bas. Ça arrive une fois. Non. Si. Non, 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 non. Après, peut-être que je réagis jamais, mais je vois. Non. Alors, qui de nous trois est le plus drôle? 1, 2, 3. Le plus drôle, ouais, William. Ouais, Gang, gang. Toi, pourquoi t'as mis William? pour la même chose que pour la même raison que vous. Non, non, c'est vrai que William, il est drôle, il fait rire, il fait des bonnes blagues, il rigole tout le temps. Voilà, c'est le bon pote. Mais c'est souvent ceux du milieu qui sont comme ça. Ça veut dire quoi là? Qui de nous trois crie le plus? 1, 2, 3. Oh. Ah, je me disais, mais qu'est-ce qui se passe? Ouais, mais en fait, je crie pas beaucoup. Mais nous, on crie jamais. Mais voilà, vous criez jamais. Ouais. Mais moi aussi, je crie pas. Non, c'est faux. Ça, c'est un beau mensonge. Je crie? Tu cries Bon. pas, mais tu hausses le ton. Pour Oui. Tu parles parles pas fort. Ouais. gratuitement. Non, en vrai. C'est totalement gratuit. Mais Gratuit. non. Si. Mais des fois, tu cries beaucoup pour rien aussi. Moi, mais à quel moment? Mais je crie pas. Tu t'en rends pas compte, peut-être. Qui de nous trois est le plus ponctuel? 1, 2, 3. On va rien, Mickaël. Ouais, justement. Vote noire. Justement. Pourquoi? Parce que je sais pas. Mais... J'avoue, c'est vrai, on prend rarement des rendez-vous. Enfin, Mais pas entre nous, mais on sait qui. Ah, pourquoi j'ai mis Mickaël en fait? C'est pas. En fait, c'est aucun de vous deux. moi, je suis archi ponctuel. À l'école, t'arrivais à l'heure tout le temps. Non, mais l'école, Mais voilà, bah non, c'est ponctuel, c'est dans tous les domaines. bah, au sport, les cours de sport et tout, j'étais à l'heure. En dehors, en dehors de l'école, je trouve que Mickaël, c'est quelqu'un de très ponctuel. Genre, quand il a rendez-vous avec ses amis, je trouve qu'il sort toujours un peu en avance, il aime bien arriver avant les autres et tout. Non, mais c'est du sport. Non, même, non, mais quand il sort en dehors, Non, mais tout, c'est Pareil, tout ce qui est en dehors de l'école. pareil. c'est quand je sais que je vais faire quelque chose qui me plaît que je suis en avance. Sinon, ouais. William, Moi aussi, toi, t'es pas ponctuel. c'est blessant. Franchement, quand on sort, C'est Comme ça. blessant parce que c'est tellement faux. C'est archi faux. C'est faux. Je sais pas qui vous a dit ça, mais c'est faux. Je sais pas pourquoi vous pensez que c'est vrai parce que c'est faux. si par exemple on doit sortir ensemble, tu prends du temps. À chaque fois, tu dis William, c'est bon, on y va. Tu dis oui, oui, je te demande, t'es prêt? Tu me dis, t'es prêt? T'as même pas tes chaussures, t'as Parce ton que- durag sur la tête, limite t'as ta serviette encore sur toi. Parce que mes chaussures, je sais que je les mets en 2 secondes. Mais du coup, quand on part, parce que- t'es pas prêt. Si, T'es pas prêt, William. c'est faux. Quand on part, quand je dis allez, on y va, tu me dis ouais, le temps que tu montes dans la voiture, j'aurais mis mes chaussures. Mais non, quand on demande t'es prêt, c'est que tes chaussettes, tes chaussures, ton manteau, tu dois être prêt. Genre, je dis on y va, go. Et toi, non? Si. Non. Non, bref, ça, on est d'accord. Non. Ah, bon, Et toi, tu t'es mis toi-même? parce que je suis ponctuel. Ok. Qui de nous trois est le plus timide? 1, 2, 3. Moi, je dirais pas timide, je dirais plutôt réservé. C'est pareil. Ouais. Genre timide, c'est plus péjoratif, je trouve. Ah. Moi, je dirais pas que t'es réservé parce que quand t'es avec tes potes, Ouais, réservé. avec les vrais, t'es pas réservé. Je suis comme je suis d'habitude. Alors, ah bah, ça répond à une autre problématique. Qui de nous trois prend le plus de temps à se préparer? Franchement, si vous mettez moi, si vous votez pour moi là, c'est pas vrai. Donc, vous voyez seulement vos votes. Ça va pas être nickel. Ça
Ça va pas être Mickaël, c'est sûr. Mais pourquoi moi? Parce que Parce que t'es une fille. t'es une fille et tu prends du temps. Moi? Pour te préparer. Ouais. T'habiller, te De maquiller, nous pour trois. sortir. De nous trois, je suis celle qui dure le moins longtemps sous la douche. William, I'm tired. à l'époque où t'étais là, tous les matins on se bagarrait pour la douche. Moi je me réveillais avant vous parce que je savais que j'étais plus rapide et que si je prenais le temps de me laver et tout, vous après vous allez pouvoir prendre votre temps. Moi sous la douche je suis rapide hein. Ok. Ouais, je suis Mais dans la salle de bain en général, qui est le plus rapide? Mickaël, Voilà. Et qui est le pas moins toi. rapide? toi. Oh là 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 là. Mickaël, Tellement je sors rapidement de la salle de bain, je me brosse les dents Qui- en sortant. Je qui- sors qui- de la salle de bain, je me brosse les dents. qui dure le plus longtemps sous la douche? Je sais pas, je calcule pas. Dans la salle de bain. Lui, Mickaël, c'est drapeau blanc. Non, je suis pas dans le blanc, mais Si. quand j'ai pas d'avis, j'ai pas d'avis. Pourquoi t'as mis moi? Pourquoi j'ai mis. Mais parce que tu prends plus de temps à te préparer. Tu t'en rends pas compte. Ouais. C'est comme quand tu cries. Et par exemple, quand on est à un endroit, tu vas te maquiller, tu vas te coiffer et tout, alors que nous, genre, on va mettre notre suite, des chaussures, bah, Franchement, Donc, bah. c'est vrai que vous avez C'est fluide. moins de choses à faire, Ouais. mais vous prenez plus de temps à le faire que moi. Parce que quand maman elle dit on part, moi je suis prête pour partir. Alors que vous, il vous reste encore des choses. Qui de nous trois est le plus bordélique? quel suspense! 1, 2, 3. Bon, on est tous d'accord. Et encore, mais ça se tape. Hein. T'es vraiment pas loin derrière. Non. T'es Non. vraiment pas loin derrière. Non. Là, j'ai réfléchi, il y a une réflexion quand même. Non. T'es vraiment pas loin derrière. Moi j'assume. Genre, j'avais pas bordélique. C'est juste que je m'en fous. Ouais. Je m'en fous de certaines choses, mais sinon. Qui a son lit qui est fait là? Bravo, tu as fait des efforts. Non mais si on monte, non mais si on monte dans le temps. Non, c'est pas vrai, je refuse. Je refuse parce que, Genre, t'es jamais bordélique. en fait, je vous explique. C'est déjà de 1 du désordre organisé et c'est que je manque de temps. C'est sophistiqué comme mot. Désordre organisé. Je manque de temps. Alors, Non, en fait, des fois, je me laisse déborder et je me dis, bon, vas-y, je ferai ça demain ou bien sinon, je finis de travailler tard. Je repousse, je procrastine. Mais je suis pas bordée. C'est des excuses. Non! C'est des excuses. C'est Montez. comme si moi je disais, ah, mais c'est parce que je suis fatigué, du coup je Ah fais là, ça j'ai envie aujourd'hui. qu'on aille checker. J'ai envie de vous montrer nos chambres tout de suite là. On va voir qui est bordélique. Contrôle surprise. Room check. Moi je vais peut-être faire. Room check. Ma chambre, elle est propre. C'est juste que je manque de place. J'ai trop d'affaires. C'est ça mon souci. C'est que j'ai trop d'affaires. Tout en fait. s'explique. Tout s'explique. Qui de nous trois ronfle le plus fort? Ah, c'est une question difficile quand même. 1, 2, 3. Oh! Moi. Je vais parler en premier. Oh, Seigneur! Je vais parler en premier. Déjà, pourquoi c'est pas moi? Déjà, pourquoi c'est pas moi? Parce que moi, je ronfle pas. Je respire fort quand je dors. Ouais, après, William, j'ai dormi plus de 10 ans avec lui. Plus de 10 ans avec lui. William, il ronfle pas. Il ronfle pas. Même des fois, il s'endort sur le canapé, il ronfle pas. Genre, peut-être il respire. Et Mounia. Quoi? Non, c'est pas dérangeant, mais tu ronfles. Ouais. Mais Ouais, c'est c'est parce que tu normal. travailles beaucoup. Ouais, t'as beaucoup de C'est parce que tu travailles, tu fais plein de choses. T'es Mais je ronfle pas femme fort. d'affaires. Non, tu ronfles pas fort, mais tu ronfles. Ah ouais, là tu ronfles quand même. En fait, vu que vous ronflez pas et que moi je ronfle, c'est pour ça que vous avez voté pour moi. Mais c'est pas, je ronfle pas fort quoi. Non, mais tu ronfles. Qui de nous trois s'habille le mieux? 1, 2, 3. Oh! Je suis modeste. Mais je sais la vérité, t'inquiète, Mickaël. Donc c'est à cause de ce que je viens de dire que vous avez changé vos habits? Moi j'ai pas changé de J'ai vie. des avis. Genre, vous trouvez que c'est moi qui m'habille le mieux de vous trois? Ouais, tu t'habilles bien. En vrai. Merci. Là c'est juste que quand on est à la maison, c'est toi qui t'habilles le mieux quoi. Mais c'est vexant.
Pourquoi? Donc ça veut dire pour rester à la maison, je m'habille mieux, mais pour sortir, non? Non, mais à la Non, ça maison, veut- j'ai des personnes de la maison, pas Oui, à pas. la maison. Ah, à la ok. maison. Ok, j'accepte. Donc moi j'ai mis William quand même parce que je trouve qu'il s'habille dans l'air du temps, genre il s'habille, je trouve que tu t'habilles dans l'air du temps quand même. Genre Tommy Hilfiger, vous voyez, comment ça s'appelle ça? Sweet? Oui. Sweet. Suite. Je suis fatiguée. Sweet orange et tout, vous voyez, lunettes old school, bonnet cintré, tout. Je trouve qu'il est, il est branché. Qui passe le plus de temps sur les réseaux sociaux? Ah ouais, là franchement je pense qu'on aura besoin de preuves. Hein. On aura besoin de preuves à l'appui. Hein. On va dire dans le fil de l'actualité. Actuellement. Ah, qui publie? Mais ça veut pas dire. Non, pas dans le fil. Non, pas qui publie. Actuellement. Genre, William, en ce moment. William, il fait partie de la génération. T'as quel âge déjà? Ça fait depuis combien de temps qu'on se connaît? 40. Depuis combien de temps on se connaît? Et quel âge est-ce que tu as? Change pas de sujet, s'il te plaît. Voyons, à première vue, je dirais 16 ou 17 ans. Ça fait longtemps, pratiquement toute ma vie. Et durant ce temps... En fait, William, il fait partie de la génération, genre tous ceux qui sont nés autour de 2000, 98, 99, tout ça, ils snappent tout ce qu'ils voient. Genre, je me rappelle, une fois on était à Châtelet, j'étais avec William, je crois qu'on allait à la bibliothèque, c'était il y a longtemps. Il y avait un gars qui était déguisé en Mickey. Et moi je suis là genre, oh Mickey! Et William il était là, t'as vu? J'étais là genre, après je suis là, oh t'as raison, faut que je snap! Le temps que je veux l'appeler, il était loin. Donc, c'est pas moi. Ouais, j'avoue, c'est vrai, en termes de snap, tout ça, il y a des bons réflexes. Tu sais quoi? C'est où qu'on voit le temps? On va vous mettre grand-chose, des preuves. Eh, Attends, afficher actualité de la semaine, bien sûr. non, mais je crois qu'on peut pas voir. C'est- Non, on peut pas. Oui. Actualité de la semaine. Ah ouais, la semaine. Oh, de base. Moi, Instagram, c'est 1h30, message 1h, 1h15, Snapchat 1h. Ok, c'est bien. Nickel. C'est parce que je m'ennuie. Mais vas-y, dis. Snapchat 3h20 et Insta 1h20. Et moi, Ah, ça a du mal à sortir, hein. Ah, j'ai pas eu. Ça... Instagram, Ah, j'ai mal à ça. j'ai mal à- 8h18. 8h. Ah ouais. YouTube, 6h. WhatsApp, 2h. Mais attends, mais là, ça, c'est pour la semaine. Hein. Oui. Bah, ça va, ça fait en moyenne 1 heure par jour, c'est rien. Et je suis sûre que je suis en baisse par rapport à d'habitude. Donc, en vrai, la personne, c'est toi, en fait. J'avais mis moi, mais je me suis trompé. Oui, mais moi, c'est pas la même chose. C'est pas la même chose. C'est toi, c'est toi. C'est juste là, c'est confinement, tu vois, je regarde des trucs, c'est tout. Ah, je suis confiné aussi, hein. Non mais justement, comme c'est confinement et que tu sors plus, t'as plus rien à snapper. Tu dis ça comme si j'étais que sur Snap. T'es beaucoup sur Snap. Ça m'a fait plaisir de faire cette vidéo avec vous, c'était drôle. Donc voilà, on a fini de filmer cette vidéo. C'était vraiment trop bien d'avoir filmé ça avec mes frères. Mais du coup, voilà, on fera d'autres vidéos ensemble. En tout cas, ça nous a fait plaisir de passer ces moments avec vous. On a eu pas mal de révélations. Donc c'est cool, hein, si ce genre de vidéo, ça peut nous permettre de mieux apprendre à nous connaître. C'est pas mal. N'hésitez pas à liker la vidéo et à vous abonner surtout. Puis on se retrouve très bientôt. Peace.